Then neli Dumra Recho kapasem mane research committee abang tono ha nungphlang bang thepio kabisar si mini Gorbhanga Pahanjila along vangdo. Labang aputhak neli ithe ba than ne ma, ba nungphlang bang thepio longlo ma, longlelang ma, ma pene ajat ajat alam. Ili Dumra Recho patiki ta lateng nangtiki jongsi damlo. Aro menon la korte nungphlang bang thep pen ili kachipacha alamthe ili longdetdelang. Non jikhini halik para korte he nungphlang bang theppo ikithan alam non na nungphlang bang theppo non ili angkachipacha ahem ke, jon ke la hari Rongchon po, Rongchon Marmei po si kipu alongsi angkachipacha do. Aro ake-ong chot akor ate hala ke menon Assam aga, Meghalaya aga, laba akam prepre akor ate ako-ong dolang pusi ili kachipacha lagi alamthe do. Lasi menon hole ili kevang ke me-at si Buddhist sere korte pen kachipacha si lamlun me-at si chinje si pulong. Ning hakdak pensi korte te paklanglo, aro ili te paklanglo. Apotsi kedok angve alam, datlong parsi kevan, datlong parsi kiri pu alam lun ta ili si pajulo. Alai te ithano, te ili ta ning sama. Aro ladet det, aro korte kachipacha dam lagi menon nungphlang bang theppo alangli ta menon hole det kali pusi akor ate do, Meghalaya do, Assam do, lasi la Meghalaya aga kedo asai abang pen kasthan lagi, kachipudam lagi alamthe buhut dolang, lasi rong thom rong phli ili kedam lagi dolang, la Dumra Recho ikithan ahisap ateng ke. Neli mane nungphlang bang theppo angkur ari mane ingthum damsi ba phur damsi pene hongchet chat do ma, ma anangom na nungphlang bang theppo ahem ajha anala Rongchon pulo ma? Rongchon po, Rongchon po, Marmei Rongchon po pu ke lake adung dolang, non Toron pusi akal para alangli si hole along kepon kevan anasi bang thek kedo. Aro la mehela aso asomar kebe dolang akhap kepon thikthelang, kevan thikthelang pu akhap si hala Rongchon, Marmei Rongchon payo, la prasi sarcha thela pilo, lasi bang the menon hot ta do. Lasi ali korte amarom pensi ili jat, ili jati, ili rong, ili rup kaparheng kachingthur aphansi menon Rongchon puta alang ta Buddhist sere pensi chi-en ponsi mane ai payo kror krete me me tene meme pu alamthe po alang ta rong aso pharo aso pharo hime pharo jangre pharo amarom kedo anat si alangli laba bang the abang ta po-en dunlo. Aro menon ke la menon Rongchon, Marmei Rongchon si tiki jongsi do. Aro inirsi apor alangli binong bisem alangli kachibisar apor labang pusi nangsi binong po putene apor thu lake mena aso aso the ding si vanglo pusi lake lake kachirwar kachirsal apor apor alangli padam pusi lamthe po pahini pusi hane neli paklang pon.